Airim nuair atá me go líon go bhfuil cinál ceangal am lom féin, agus airim go noscaí mo chraí nuair bhíonn me go líon chraid na hórán stoí agus go mbíonn ceangal sa le mothúáin faoile. So is bra an cinál faoise bheith órán na chaasa. Is mis Mairéad Ní Fhlatharta go bhunú bailint léibhins bidéil me agus tá me ainmnithe mar amhránaí Cónaithe im líonna ag Ollscoil na Gaillimhe. Is dóigh gur thosa mo chúlar amhránaíochta Somália ar leice deala Moama agus Mairéad bhíoh siad a gcónaí 60 géisteach le réidir na Gaeltachta chluiseann na hórán seanóis i gcónaí agus bhí an bheasach go gcónaí ar na hórán agus ar náireacht agus ar gceol tradiisiúnta ar chulathóirt chuirigh néig an chailtar á riire. Chum ag ranganí go chuid an ghaol lacadamh sa spidéil. Sé petfar team ó Conaile beannacht é leis a bhí go móna a dosach. So chum síos le mar ifar agus mo chail cearachaí mo cháirde bhí an chreacin. Dólam go leor ó an seanó se goideach de chéile celédan in chéad ó an seanó se dóla me. Chum sin go ben fádaín, cúmla, saoní bhrinneile, neart ó an nach iad. Chumad i rá go dtí patí ó ceanamháin agus bheadh sé sin múna stoí an drám a bhí beag an ní sinne agus is le patí a dóla me na hórán mhóra stoí leheadí an gabha cearta na buna an buí, cuairtháil nó, Rosa bhíl coscún, Johnny Seoige, dóla na hórán mhóra le bhaid patí. Tá tradiisiún bra óránaíochta sa gceantar buchas le dia. Tá severas álainn filíochtas na hórán agus tá tríocht faoile baint lob agus arnú ceol na teangan i héin bit sa bhóide. Is cuoinechlum éireachtas 9-8 drálí hí an bblion am ó híomh comórtas ag an éireachtas sin agus dairelumm comórtas a rúchtá le thugasteach i chur na man me agus tháinig me sa darnahat i chur na man. Rud a thugará go dtí churnaí riada me agus for me an darnahat i churnaí riada an bblion sin agus bhí neart ceilr timpe na dúisinaí sin an bblion sin agus bhí me tharbheith bródúil. Cha me coppla blian i Málaí Dhib hús go lenamí chumá agus an sin bhí me i múna órán go leithéidí siban ní chasaide agus go ddrifar chuí ní chasaide agus róisín agus an sin máire agus étá ní choirín as racarin chumá, so bhíonn go ag títhe chumá i múna órán go rií. Tá sé go hálainn bheith ainmnithe mar óránaí Cónaithe chum léana camera go dogann sé cinál aitheantas faoiléacham agus go mo chuid órán agus is dóthaí go léiríonn sé an bheas atá ag daoine ar an rud atá mé dhéanamh agus bhí sé go hálainn. Tá me cuoinú ar an grá agus an bheas agus an gceann atá amsa ar na hórán, ba bhrálam sé sin a roinnt i measc an pobl a thiocas ag na rangannaí agus ba bhrálam an cinál stoí an dúiseacht nó an rud a hálínt anamsan ar bhí me ggólín ba bhrálam go dárla sé sin go na hóránnaí thiocas am.